Hello guys, once again, welcome back again to my channel. This is LY Hanglem Naga Vlogs. Kiman jon pra subscribe kuri na ase, kiman jon pra views kuri ase, support kuri ase, sob ke bishi thanks. Isor hodai bless kuribi. Nagaland chari na alag state te kam kuribole ja karne kobole mon jai ase. Nagaland chari na alag state te ja kam kuribole ja khan hodai sal ama sob dikhi ase, huni ase. Plains manu khan logote mudu khabo, mudu napai thakibo, rum khabo, whisky khabo na, beer khabo, nisha hobo, enjoy kuri thakibo, ekdam na enjoy kuri thakibo. Aro eki logote thaka etu khan pra hi aro apni khan ke shooting kuribo, kuri na social media te upload kuri dibo na. Naga maiki ase koi, Nagaland la manu khan ase koi, Nagaland pra kam kuribole ja khan ase koi. Bishi social media te alag alag te bishi viral hoi kena badnam khai kena ahi ase. Nagaland manu ase koi, etu hi badnam ase. Etu karne guys, ami kobole mon ja toh hoile, etu khan nishina manu khan ke change kuribo karne ami khan state te, bosti te, nijor jaga te bohi kena video bishi banai thakile bi, WhatsApp te bishi koi thakile bi, YouTube te iman upload kuri thakile bi, tai khan toh hoile change hobole nohoi. Tai khan la gorom khun ase. Ekbar manu toh adat hoise koile, tate para change hobole bishi dikdar ase. Etu karne ami khan etu koa karne tai khan change hobole hi nohoi. Kutta laga bojor toh kiman tanile bi tai sida hobole nohoi. Nohole kuchu patta te kiman pani dhalile bi tai bhijibole nohoi. Etu nishina kunuba laga ekta adat, bia hoile bi bhal hoile bi adat ena thaki jai. To poisa kamabole jaise, to kunuba toh hoile poisa para suku porta nahoi na alag alag state te kamai kamai ena jai. Kamabole karne, enjoy kuribo karne mana nakure. Nijor la life ase, nijor la gaon ase na, eni enjoy kuribi. Etu khan ke kiman rukhabo koi kena ama khan video banai thakile bi rukhibole nohoi. Iman dangor dunia ase. Kuntu jaga te nohoile kuntu room te jai kena tai khan video banai ase, nohoile enjoy kuri ase. Etu rukhabole naparibo de guys. Enjoy kuribi, narukhai, poisa kamabi, narukhai. Hoile bi apni enjoy kuri ase, to apni khushi kuri ase, to badnam kiba ahishe koile bi apni ekla para solve kuribo lage. Te Naga sob ke badnam na anibo lage. Jat sob ke badnam na anibo lage. Etu ase. Chutu mutu ekta room te plains manu khan loi kena poisa loi loi kena na, nohoile ekdam chua baji kuri na dance kuribo, enjoy kuribo. Etu toh hoile 1-2 ghanta laga ase toh. Etu toh hoile pura social media te viral kuri dibo. Ekdam badnam khai ase. Hodai sa Naga manu khan aru Naga maiki khan bishi etu kam kura toh ama khan huni ase aru dikhi ase. Etu karne kam kuribole jaise, apni ki kuribole ase kuribi. Kintu Nagaland te nohoile jat ke Naga manu ase koi, enika ase koi, letera kam etu. State laga naam na letera nokuribo lage. Ami toh etu kobole mon jai ase de. Thakibole jani kena, kamabole jani kena, kamabole rasta kuntu bhal ase, kuntu bia ase, Isor ke bi olop toh bhoi lagi kena, nijor la life karne na, ekta toh ending ase toh sob la life karne, bhabna kuri jai kena kamabo lagi toh ase de. Ami khan eku complain nokure. Kintu jat aro tribe laga naam badnam nokuribo lage kunba hoile bi. Etu ekta ase. Aro jagale porsu ami Facebook te ekta video dekhise, etu maiki para koa ase de, bishi bhal kotha koise tai para. Nagaland state para kam kuribole ja maiki khan sob toh hoile eki nohoi de. Kunuba toh bhal manu khan bi ase. Nagaland te ama khan likha pura ase olop toh. Hoile bi alag government job napai. Aro private kiba business shuru kuribo koile bi ama khan ke poisa lagi ase. Aro hajira jabo koise koile bi ama khan para napare, maiki manu ase. To alag state jai kena ama khan ki pari ase etu kam kuri kena olop kamai ani kena nijor la jaga te ama khan business kuribole ase. Nohoile nijor ki bhabna kuri ase, bhal kam kuribole ase. Kunuba toh etu planning rakhi kena, nohoile kunuba toh hoile moina moina di ama baba ki poisa pathai di kena kam kuri thaka manu khan bi ase toh. ekdam mon sita kurina kam kura manu khan bi ase toh. Toh ekjon duijon maiki karne, nohoile ekjon duijon manu karne sob state chari na ja manu khan ke badnam na anibo lage, badnam nokuribo lage. Etu kobole mon jai ase de. Etu karne sister khan ase, kuntu jaga te, kuntu state te kam kuri thakile bi, apni ma khan ke, baba khan ke, apni ki kam kuribole jai ase koina ulaise, aru upale jai kena apni ki kam kuri ase, etu kun suku para bi dikha nai. Hoile bi Nagaland te hodai sal Naga manu ase, Delhi te ase koi na, nohoile kunuba jaga te ase koi, dangor dangor city te ase koi, hotel te ase koi, plains manu khan logot te na ekdam kiba sabole ekdam bia video banai na enaka upload kuri dia, viral hoi ja, etu dikhi kena toh bishi eni mon bikhai ase. Enaka toh kuri dibole mon nai. Etu karne age te koa nishina enjoy kuribole, poisa kamabole narukhai. Kintu jat aro tribe nohoile state ke badnam nokuribo lage. Etu ami etu hi kobole mon ase. To guys, ami la etu channel te kiman jon para aji tak support kurina ahi ase, moi khushi pai ase apni khan la support karne. Ahibole la din te bi apni khan la support lagi ase. Aru ami aji etu video bana toh hoile kunuba karne toh bishi bia mon te chua laga na, ena toh nokoile bhal thakise, ena thaki na thakibo, maaf kuri dibi. Hoile bi kunuba karne etu hosa ase de, mon te lagise koile toh, nohoile bhal lagise koile toh, share kuri dibi. Ki jane, 100 te ekjon para hoile bi etu kotha khan huni kena, moi la video nohoi, kintu etu nishina tai khan ke correction dia la video huni kena ekjon manu hoile bi change hoise koile, ama sob karne etu bishi dangor kotha ase. Aji la video imane thakibo, next video te jaldi hi log kuribo. Kiman jon para last tak sai dise, sob ke thank you very much.